con Chimpi para que les cuente unos cuantos chistes y espero que se diviertan. ¡Oh, sí! Hola, hola a todos, yo soy Chimpi y yo cuento los chistes en este programa. El día de hoy les voy a contar unos cuantos chistes, empezando por unos chistes para complacer a las mujeres feministas, ¿les parece? ¡Yeah! Sí, sí, sí. ¿Por qué Dios hizo primero al hombre y después a la mujer? Porque, como todo gran artista, primero hizo el borrador. ¿Para qué un hombre se siente feliz después de armar un rompecabezas en 8 meses? Porque la caja decía de 3 a 6 años. ¿Qué pierde un hombre cuando se divorcia? El 99% de su inteligencia. ¿Qué ocurre cuando un hombre se come un mosquito? Pues tiene más cerebro en la panza que en la cabeza. Ahora, para continuar, vamos a contar unos cuantos chistes machistas para complacer a los hombres. ¿Están listos, hombres? ¿A qué hora les toca a ustedes? Un hombre llega, se sienta a comer y la mujer le dice: mi amor, ¿te sirvo? A lo que él responde: bueno, a veces. ¿Qué hace una mujer para intentar matar un pez? Hey. Perdón. ¿Qué estás haciendo en mi show? Déjame trabajar más. Perdón, solo quería ver si se está viendo bien. Anda a grabar. Perdón. Aquí me tienes en mi show. Estábamos con el chiste de qué hacen las mujeres para matar un pez. Bueno, pues intentan ahogarlo. ¿En qué se parecen las mujeres a los huracanes? En que llegan con fuerza, salvajes, y se van con tu casa y tu carro. Bueno, eso la verdad no es tan divertido porque es verdad. Y para terminar, oye Pedro, ¿qué le compraste en estas fiestas a tu mujer? Un collar precioso. ¿Y tú? Bueno, yo no le compré nada porque aún la cargo suelta. Gracias por su tiempo y espero que se suscriban a nuestra página. ¡Feliz día!